yo soy igual, para siempre seguirá su relación, se adorando, se ha exaltado el Señor, vivirá también. Amén. Bueno, el tercer himno que vamos a compartir se llama Voy Caminando, ese lo conocen, ¿no? Sí. Las chicas quieren cantar con vos, las aventureras. ¿Sí? ¿Quieren venir a hacer el coro aquí? Vamos, vamos la aventurera.